Газификацийы фарстайы фӕдыл Уӕрӕсейы вице-премьер Александр Новакӕн уыд федералон штабы ӕмбырд. Архайдта дзы регионы разамонӕг Сергей Меняйло дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон газӕй ифтонг у 93%. Газпромы инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм уагъд цӕуынц газы хӕтӕлтӕ. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзты фӕрцы та газ дарддӕр уадзынц хъӕуты уынгты хӕдзӕрттӕм. Уымӕй та цух сты 1100 хӕдзары. Фидӕны цъӕх артагӕй ифтонггонд хъуамӕ ахиза 98% сӕрты. Газ бауадзыны курдиӕттӕ ӕгас бӕстӕйы балӕвӕрдтой 650 мин адӕймаджы, 225 фӕлхасгӕнӕгимӕ бадзырдтӕ бафыстой. Ӕдӕппӕтӕй та артагӕй пайда кӕныны удӕнцойӕ иппӕрд сты 2 милуан ӕмӕ 200 мин адӕймаджы. Уавӕр сраст кӕнынӕн сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ радта Владимир Путин. Федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны бабар кодта 2033 азмӕ цӕрджыты цӕрӕнбынӕттӕм цъӕх артаг бауадзын. Курдиат ныууадзӕн ис Газпромы дӕлхайадмӕ, бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы. Паддзахадӕн ахсджиагдӕр цы дӕсныйӕдтӕ сты ӕмӕ уыцы дӕсныйад райсынӕн фидӕны студенттӕн баххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы фарстатыл ныхас кодтой бӕрнон кусджытӕ. Ӕмбырд амыдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ. Къамисы уӕнгтӕ рахастой уынаффӕ Цӕгат Ирыстонӕн ахсджиагдӕр дӕсныйӕдты номхыгъд снысан кӕнын 2012 азмӕ. Абитуриенттӕн бар уыдзӕн равзарын Уӕрӕсейы хицауад цы дӕсныйӕдтӕ снысан кӕна, уыдонӕй. Ӕмбырды ма Тугъанты Ларисӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дӕсныйад исгӕйӕ фыццаджыдӕр паддзахадон ӕххуыс райсдзысты Дзӕуджыхъӕуы медицинон колледжы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон стыр ӕххуыс бакодтой дохтыртӕн пандемийӕйы уавӕрты архайгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы 34 скъолайы бындурыл эксперименталон хуызы ӕххӕст кӕнынц ӕвзаргӕ хӕринӕгты хыгъд. Ныр меню скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн у сӕхи бон равзарын. Мадзалы уал архайынц дыууӕ къласы. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ специалисттӕ скӕндзысты 10 боны мгъуыдмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ребята, кому чай, кому фруктовый напиток. Цай ӕви адджын дон ныр сывӕллӕттӕ ӕвзардзысты сӕхӕдӕг. Дӕттӕй уӕлдай скъоладзауты бон уыдзӕн сӕхи цы фӕнды, ахӕм хӕринаг райсын. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ сӕ менюйы ис макъаронтӕ ӕмӕ кас. Ӕвзаргӕ меню фыццаг хатт фӕлварын Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъолайы бындурыл. Архайынц дзы дыууӕ къласы. Прогресс зӕгъгӕ уӕлӕфтуаны ныййарджытӕ рацион ӕвзарынц сӕхӕдӕг. Для каждого родителя предусмотрен личный кабинет, в котором есть меню на определенный день. Родитель заходит, выбирает это меню, все данные подаются к нам на комбинат, и мы уже составляем именно требования на приготовление блюд. То есть, если у нас родитель не выбрал никакое меню, совсем никакое для ребенка, ему по умолчанию дается какое-то основное меню, то, что предусмотрено основой. То есть ребенок у нас голодным не останется в любом случае. Также мы предусмотрели ситуацию, что если сейчас ребенок придет и захочет, он, ему родители заказали пшенную кашу, он захотел макароны, мы, естественно, ребенку дадим макароны. Фӕлварӕн аминдигӕнӕг Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинат экспериментмӕ йӕ цӕст дары горӕты администраци, цӕмӕй дзы аиппытӕ ма уа, уый тыххӕй хӕстӕгдӕр дӕсбоны куыст цӕудзӕн дысвӕлдӕхтӕй. Посмотрим, какие есть плюсы, какие есть минусы. Сама практика показывает, что можно поправить, что необходимо изменить. Поэтому очень надеемся, что вот в рамках вот этой школы, пока мы поработаем, определимся и дальше будем уже при необходимости расширять. Вообще, думаю, что это та конечная цель, к которой мы должны прийти, когда у детей, у родителей есть возможность выбирать. Фидӕны ног менюйӕ пайда кӕндзысты канд аходӕны нӕ, фӕлӕ сихоры хӕринаг дӕтгӕйӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иннӕ скъолаты дӕр фӕнд кӕнынц ног фӕткмӕ раивын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы тугдӕттыны станцӕйы сарӕзтой хӕрзаудӕн акци, архайдтой дзы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Бынӕттон хиуынаффӕйады депутаттӕ, парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕсивӕдон гвардийы уӕнгтӕ, фӕсивӕдон парламенты минӕвӕрттӕ, Уӕлахизы бархионтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм акци аразыны ахадындзинад егъау у, уӕлдайдӕр та пандемийӕйы рӕстӕг. Многие доноры не могут сдавать кровь ввиду того, что они переболели ковидом, есть какие-то ограничения по сдаче крови, и сама кровь, которая бывает донорская, нужна, есть в ней небольшой дефицит. Поэтому мы сегодня решили сдать кровь. помочь нашей службе крови, чтобы врачам было полегче. Мы можем с уверенностью сказать, что у нас замечательная, прекрасная молодежь, которая бескорыстно, без всяких по зову души, скажем так, занимается этой волонтерской деятельностью. Сегодня то же самое. Мы просто, скажем так, кинули клич, и они отозвались. Александр Пушкины мысӕн къуыри цӕуы Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы. Фыццӕгӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой генийы сабибонтӕ ӕмӕ йӕ бинонты тыххӕй. Уый фӕрцы номдзыд поэты сфӕлдыстадимӕ сабитӕ хуыздӕр базонгӕ сты. Арфдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр банкъардтой йе мдзӕвгӕты ӕмӕ аргъӕутты цы аивдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад ис, уый. Зынгонд поэт йӕ цардӕй ахицӕн 1137 азы дӕсӕм февралы. Дантесимӕ дуэлы. Цыдис ыл 37 азы. Кӕд йӕ цард цыбыр рауад, уӕддӕр йӕ уацмыстӕ систы уырыссаг литературӕйы классикӕ. Сты скъолайы программӕйы ӕнӕмӕнг хай. Скъоладзаутӕ бакастысты Александр Пушкины поэмӕтӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Нравится Пушкин, потому что у него стихи красивые. Еще он писал сказки. Мне больше всего нравится сказка о царе Султане. Ежегодно по традиции в нашей школе отмечают Дни памяти великого поэта Александра Сергеевича Пушкина, чьим именем названа наша школа. С крошечного возраста, с измальства мы стараемся приучать своих маленьких ребят учиться на примере великих поэтов. Очень много среди наших детей таких одухотворенных личностей, которые любят читать, которые знакомятся с творчеством поэта, которые рисуют отрывки из его произведений. Ахуыргӕнджытӕн хъусынгӕнинаг паддзахадон программӕйы бацархайынмӕ гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис 15 апрелы онг. Республикӕйы ацы аз ис 13 уӕгъд куысты бынаты ӕхсӕз уырыссаг ӕвзаджы, фӕйнӕ дыууӕ физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнӕджы, уымӕй уӕлдай райдиан кълӕсты, уыимӕ хими ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Программӕйы бацархайӕн ис бар ахуыргӕнджытӕм фӕндзай азы карӕй хистӕр чи нӕ у, уыимӕ ӕртыккаг курс каст чи фӕци, уыцы студенттӕн. Бӕлвырддӕр информаци фенӕн ис ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сӕрмагонд сайты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон программӕйы 15 адӕймаджы кӕй бацархайдтой, уый. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц рухстауӕн проект «Аланская библиотека», зӕгъгӕ, баст у Аланийыл дзуӕрттӕфтыды 1100 азы бонимӕ. Цы чингуытӕ уадзынц мыхуыры, уыдон сты 17 зонадон ӕмӕ наукон литературӕ. Дыууӕ азмӕ уал рауагътой 14 чиныджы, сӕ тираж 5600 экземпляры. Ацы аз та ма рухс фендзысты чингуытӕ «Православие в Алании нового времени», «Христианские памятники Алании» ӕмӕ «Крещение армян, грузин, абхазов и аланов святым Григорием», зӕгъгӕ. Мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъуыды царды уадзы рауагъдад «Ир». Нӕ чингуыты хыгъдмӕ бацыдысты алыхуызон ӕрмӕг кӕм ис, ахӕмтӕ: зонадон, аивадон, историон ӕмӕ археологон. Тынг цымыдисаг сты. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы азы майы се ппӕт дӕр кӕй фендзысты рухс. Уӕдӕ сентябры та кадджын мадзӕлтты рӕстӕг чингуытӕ рахӕсдзыстӕм адӕмы размӕ. Хицӕнӕй гӕххӕтт, авг, пластик ӕмӕ ӕфсӕйнаг. Дзӕуджыхъӕуы ӕвӕрынц хауӕццӕгтӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕнынӕн контейнертӕ. Фыццаджыдӕр нырыккон бырондӕттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты. Арӕзт сты ӕрмӕст хус хауӕццӕгтӕн. Алкӕцыдӕр сӕ фӕнысан кодтой, цавӕр хауӕццӕгтӕ дзы ис ӕппарын, уыцы амынддзинӕдтӕй. Се руаджы хауӕццӕгтӕй уыдзӕн дыккаг хатт спайда кӕнын, уыимӕ фӕкъаддӕр уыдзысты бырӕтты егъау бӕстыхӕйттӕ дӕр. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕвӕрдзысты 700 контейнеры. Семӕ баст ӕппӕт лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕндзӕн регионалон оператор «Эра». Мы начали с бюджетных учреждений, с школ, с детских садов. Это обусловлено тем, что, как правило, в школах, в детских садах территория закрыта, и у нас необходимо пока первый период провести мониторинг скорости накопления. В дальнейшем, я думаю, мы увидим появление этих контейнеров не только в школах, детских садах, в больницах, но и на улицах нашего города и нашей республики. Это важно для детей. Мы, как педагоги, должны научить детей относиться бережно к природе. И каждый ребенок, уже подрастая, он понимает о необходимости правильного сбора мусора. Фӕллой кӕддӕриддӕр хорзырдӕм ахады адӕймаджы рӕдыд фӕндагӕй раздахынмӕ. Уӕвгӕ, уый Дзӕуджыхъӕуы рӕстмӕгӕнӕн колонийы хуыздӕр зонынц. Ам тӕрхонгонд адӕм куыст ссарынц удӕнцой. Афтӕмӕй сын фӕзыны сӕ ивартӕ бафидыны фадат, кӕнӕ та алиментты ныхмӕ хӕс баххӕст кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы центры цы тӕрхонгонд адӕм ис, уыдон сӕрибардзинадӕй бынтон не сцух вӕййынц. Ӕхсӕнадӕн уыйас тас чи нӕу, уыдон дзы сты. Ис дзы, зӕгъӕм, фыццаг хатт кӕмӕн стӕрхон кодтой кӕнӕ уӕззау фыдракӕнд чи нӕ сарӕзта, ахӕм адӕм. Уӕвгӕ цы уавӕрты сты, уыдон сӕрибар цардимӕ абарӕн нӕй. Сӕ бонтӕ рвитынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ, дуарыл ахизынӕн дӕр сӕ сӕрмагонд гӕххӕтт бахъӕуы. Ахӕм хуызы бӕрӕг у, кӕм ӕмӕ цас вӕййы ахст адӕймаг, уый. Алы цӕрӕнуаты дӕр бынат ис ӕхсӕз адӕймагӕн, иу дӕр сӕ ӕгуыст нӕу. Исполняю все по уставу, которая поставлена работой. А трудоустроен я по городу на кирпичном заводе. Являюсь я прессовщиком. Изготавливаем декоративный кирпич. Ахст адӕймаг йӕхи хорз куы дара, уӕд ын горӕтмӕ рацӕуынӕн бар раттынц, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бардӕттӕг гӕххӕтт. Светланӕ Редькина ӕппынӕдзух ацы фадатӕй спайда кӕны, фӕнды йӕ дӕсны хуыйӕг суӕвын ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын. Центры уымӕн фадат ис. В местах лишения свободы я получила образование швеи второго разряда, и в дальнейшем я хочу повысить свой разряд. Я вот уже у меня, так сказать, я на очереди стою, и я хочу получить образование, конечно. И это приемлемо, и начальник, наш начальник учреждения, он дает это добро, даже если вопрос какой-то стоит во времени, можно там полчаса, 20 минут обратиться к нему, и он пойдет к тебе на уступок, и все будет хорошо. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ амынд куыстытӕ кӕныны фӕтк сфидар кодтой 2017 азы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы гъдауы фӕрцы азымджынтӕ раст фӕндагыл тагъддӕр слӕудзысты. На территории республики мы расширяем сеть исправительных центров, и в этом году у нас на базе ООО будет создаваться исправительный центр с лимитом наполнения 100 человек. Ӕмткӕй райсгӕйӕ куыстыты рӕстӕг ахӕссы фондз азы онг, фӕлӕ канд уымӕй ӕфхӕрд нӕ вӕййынц ахст адӕм. Тӕрхондоны уынаффӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ бӕрнон кусджытӕ лыстӕг кӕсынц. Афтӕ ма азымджынтӕн сӕ мыздӕй кӕцыдӕр хай ӕрвитынц паддзахады ӕвӕрӕнтӕм. Бӕрцӕй вӕййы фондзӕй 35 проценты онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Ивгъуыд къуыримӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекци рабӕрӕг кодта 2800 фӕндаггон фӕткхӕлдӕй фылдӕр. Уыдонӕй 95 нозтджын шофыртӕ, стӕй медицинон ӕркаст ацӕуыныл чи не сразы, ахӕмтӕ. Закъонхалджытӕ административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййӕфтой, семӕ баст хъуыддӕгтӕ та ӕрвыст ӕрцыдысты тӕрхондонмӕ. Тӕссаг сын у хӕдтулгӕйӕ цӕуыныл сӕрмагонд бардӕттӕг гӕххӕттӕй 2 азмӕ фӕцух уӕвын, уыимӕ 30 000 сомы ивар бафидын. Уымӕй уӕлдай ма 20 уголовон хъуыддаджы байгом кодтой дыккаг хатт нозтджынӕй кӕй ӕрцахстой, уыцы шофырты ныхмӕ. Ахӕм фӕткхӕлдты аххосӕй тӕссаг у 3 азмӕ ахӕстоны фӕбадын. Ӕвдӕмӕй 13 февральмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд фараст фӕндаггон фыдбылызы. Иу адӕймаг дзы фӕмард, 14 та фӕцӕфтӕ сты. Фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады закъон. Нысангонд ӕрцӕудзӕн медицинон ӕркаст ацӕуыны ног фӕтк. Афтӕ хӕдтулгӕйӕ нозтджынӕй цӕуыны тыххӕй йӕ гӕххӕттытӕ ист кӕмӕн ӕрцыдысты, уыимӕ нозтджынӕй фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд ӕмӕ тӕрхон кӕмӕн скодтой, уыцы шофыртӕн медицинон справкӕ райсынӕн хъӕудзӕн анализтӕ дӕр раттын. Уырыссаг географион ӕхсӕнады цӕгатирыстойнаг хайады скодтой сӕ куысты фӕстаг 3 азӕн хатдзӕгтӕ. Сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Экологи, географи, аивад ӕмӕ ӕхсӕнадон фарстаты фӕдыл 10 проектӕй фылдӕр. Стратегион хъӕппӕристы агентады фыццаг рейтингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет хаст ӕрцыд бӕрзонд экологон ӕмвӕзады цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ис Уӕрӕсейы, уыдоны хыгъдмӕ. Нӕ бӕстӕйы регионтӕй та Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ фыццӕгтӕ федтой Золотого фонда Русского географического общества-йы ӕрмӕг. Царды уадзынц Хъазыбег Джимарайаг геопарк саразыны проект дӕр. Иумӕйаг комплекс раргом кодта Кавказы астӕуккаг хайы скӕсӕйнаг бӕстыхайы геологон историйы ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр. Егъау нысӕнттӕ ис ацы азмӕ дӕр: ахуырад, туризм, сӕйрагдӕр регионы райрӕзт. Уырыссаг географион ӕхсӕнады цӕгатирыстойнаг хайады фӕнд кӕнынц скъоладзауты хсӕн расидын. расидын географи ӕмӕ экологийы иртасӕн ӕмӕ аивадон куыстыты ӕркаст. Республикӕйы географийы ахуыргӕнджыты хсӕн та ӕркасты сӕйраг нысан у сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Уӕлахиздзау райсдзӕн 100 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕпарахатдӕр кодтой, студенттӕ цы дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдоны номхыгъд. Ныр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хатдзӕгтӕ ахсджиаг сты экономикӕ ӕмӕ туризмы хайады абитуриенттӕн. Раньше была математика, обществознание и русский язык. Теперь добавляется еще и география как предмет по выбору. То есть математика, география и русский язык – три экзамена для поступления по направлениям экономика и туризм. Это как наше нововведение. Данное нововведение также было поддержано такими вузами, как Московский государственный университет и МГИМО. Ноджы ма иу хъӕу Цӕгат Ирыстоны хаст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы рекордты чиныгмӕ. Сырх Дыгурӕй 14 адӕймаджы нымад ӕрцыдысты Уӕрӕсейы карджындӕр цӕрджытыл. Ныхасӕн уыйбӕрц нӕ бӕстӕйы иу хъӕу дӕр нӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй кадджын хистӕртӕ айстой арфӕйы ныхӕстӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ бабӕрӕг кодта буц хистӕрты дӕр. Заманай адӕм ма кӕми рамбурдайтӕ. Фыццаг бакастӕй бӕрӕгдӕр нӕу Бузойты Барисыл 92 азы кӕй цӕуы. Йе нӕниздзинадӕй никуыма рахъаст кодта. Хӕдзары куыстытӕм дӕр нырма рӕвдз у. Уӕдӕ йӕ хӕдтулгӕйыл дӕр йӕхӕдӕг цӕуы. Суанг ма сыхаг республикӕтӕм дӕр араст вӕййы хъуыддаджы фӕдыл. Шестой класс куӕттӕнотмӕ рарвистонцӕ колхоз дууӕ галебӕл ӕхсӕрисӕри размӕ ӕхсӕвеуатӕй мӕйӕ фӕцан. Фондзанджин коммунер фӕкустон комсомольский МТС-и. Еу аз уӕртӕ Садонский рудоуправлений стур тракторбӕл бакустон. Уой фӕсте ба удта почтовый ящикмӕ Лермонтови райдӕдтон косунмӕ. Уоми дӕр фондз анзи бакустон. Урановый руда ластон хонхӕй Лермонтовмӕ. Уордиги ку рбацудтӕн, удта уӕртӕ подстанци старший электрик адтӕн. Ма уоми дӕр 10 анзи бакустон. Фӕсте ба удта Дигорайӕ Хамран да ма уоми ба 26 лет проработал. Барис йе фсымӕр Цӕраимӕ сыхӕгтӕ сты. Уый Барисӕй 2 азы хистӕр у. Ӕз ӕз гъӕукӕдӕй исӕнтӕстӕй, уӕдӕй ами косун. Ами сирӕзтӕн, хонхӕй ку ралигъдан, уӕдӕй ардӕмӕ некумӕбал фӕллигъдан. Фал ами сирӕзтӕн ма ами косун, ма ами рамӕлдзӕнӕн ӕвӕдзи, мадта. Елойты Розӕйыл та 91 азы цӕуы. Йӕ бинонтӕ йӕ уӕззау куыстӕй хъахъхъӕнынц, фӕлӕ сӕ нанайӕн йӕ бон нӕу ӕгуыстӕй бадын. Розӕ уарзы хуыйын, хӕринаг кӕнын, бакусы цӕхӕрадоны дӕр. Сабеты Раисӕ арӕх ӕрымысы хӕсты фӕстӕ адӕмӕн цас фыдӕбон уыд, уый. Сывӕллӕттӕ уӕвгӕйӕ-иу быдыры куыстой бон-изӕрмӕ. Схъомыл кодта авд сывӕллоны. Ныр йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ ӕмӕ уыдоны цот сты 40-ӕй фылдӕр. Кӕд Раисӕйыл 93 азы цӕуы, уӕддӕр бинонтӕ иумӕ куы рымбырд вӕййынц, уӕд хӕдзарӕй райхъуысы йӕ фӕндыры цагъд. За вашу долгую жизнь, насыщенную, плодотворную, чтобы вы долго-долго еще были рядом с нами. Здоровья вам крепкого. Спасибо. Галиты Георгий дӕр Сырх Дыгуры цӕрӕг у, райгуырд 1928 азы. Скъолайы фӕстӕ каст фӕци Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон институты зоотехникон факультет. С тех пор проработал более 60 лет в народном хозяйстве. Работал зоотехником здесь более 10 лет. Работал секретарем партийной организации здесь более 10 лет. Работал председателем колхоза более 7 лет. Очень хорошие люди здесь живут. Очень хорошо они работают, поэтому мне всегда хорошо работалось. Спасибо им, моим землякам. Галиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ фӕцӕрынӕн ахсджиаг у куыстуарзон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар уӕвын. Это Бог одарил меня. Но главное, я никогда не курил, не пил почти никогда. Работал физически по мере возможности. И поэтому абсолютно никогда ничем не болел. Большое вам спасибо, что вы навестили старика. Огромное спасибо. Для меня это дает большой импульс в дальнейшей хорошей жизни. Фарон Сырх-Дыгур бахауд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй 90 азы ӕмӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны нымӕц у 14. Рекорд фӕнысан кӕныны хъуыды фӕзынд бынӕттон цӕрӕг Мӕрзойты Олегмӕ. Ахӕм хуызы йӕ фӕндыд йе мхъӕуккӕгтӕн лӕвар скӕнын Сырх-Дыгуры 90 азы юбилеймӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номӕй карджын адӕмӕн раарфӕ кодтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ ӕмӕ Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар. От имени главы республики вручили им единовременные выплаты, но оказали им внимание, так скажем. Это наши старшие, которые нам подают пример. Пожелали им крепкого здоровья, чтобы они еще долгие годы жили на радость нам всем. Благодаря молодым как раз-таки активистам село попало в эту книгу. И сегодня мы рады очень этому событию, для нас это очень приятно. Аци гъуддӕгтӕ гъӕугӕ нцӕ, царди медӕгӕ рӕсугъд федаунцӕ, нӕ хестӕртӕ ӕнцӕ зундамонӕг, нӕ хестӕртӕ нцӕ кадӕхӕссӕг, ма мӕхечи зундӕй ма кадӕй идарддӕр кӕстӕр фӕлтӕртӕ куд пайда кӕнонцӕ ма сӕ кӕстӕр фӕлтӕр сӕ царди медӕгӕ куд архайонцӕ, уӕхӕн амонд нин Хуцау саккаг кӕнӕд. Карджын адӕмӕй сӕ фылдӕр федтой хӕсты хъизӕмӕрттӕ, уый фӕстӕ та архайдтой бӕстӕйы райрӕзтыл, кӕддӕриддӕр сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц кӕстӕртӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.